Amasaba mwenayo iprogramu ye Lomasaba to the world shanitsa khukanikha khulomo iyabawo nga tsine mwesi kwa kharano kumwakha kuno. Khulunakhu ulwo khwaba khumukholo kumukhulu nabi kukumanyikhane nga Kadodi Carnival. Kumukholo kuno simanzamanza kutsililila khubona kuri kukobosa abana bamasaba ingo nga kubirira mubikholwa mumakhina, mubilyo, bikhali bitwela ta nga byosi bili musiro sitwela. Abana bamasaba bawuya ingo abamenya ikampala ino mubilimbe bikhali bitwela ta mu Uganda, Ikenya, Tanzania, wayena ni sibala shosi khuyila atwela babusana bakhibusana ibindu byefwe nga bamasaba nekhufurisia elala kamakhina kefwe ka kadodi. Ari khulunakhu nga tsine kwakharano kumwiko kuno, kumukholo kuno kwabele khu Lugogo Uma Showground ano e Kampala. Lunakhu nga lwatabule, ifwo khwatsa khwitubakho khwatabula nga aba batabula bari Wengila awo bakhukhebela manya wasasule tsirupia namwe utsa khubira busa, wasasule lyene namwe khokana khwingila busa. Ari nga bamale khukhwimenielesa bamanya bari sitofu wasasule wokesa khabaji khabwe akho wengila. Nenga nobona abandu nga nebakhurakikha abandu babele bakekhe khulwekhuba ifula yapa nabi yakele busa bafura bukali ni balala betsa banikila nga obona omusani yuno. Waluma kameno ifula yakhubirira imbewo. Imbewo yalikho ne bushasitala shisifene binawa. Ari shesi ni khumanya nga nikhobona abandu ba buli khoyingila ambi ali ni shesi asutile shaburawa, waliwo abasutile tsimuka, nga nomanye tsimuka batsirambisa mukhunywa kamalwa khubita bashabwe khubita basinde, akha abandu sikhuloma omusinde umutufu umwene sibatsa khukhala ta, ne waliwo abatsa khukhina nga basinde, ari nambasa bano batsa khurambisa tsimuka tsabwe khubita basinde abo, ari mwaba mwabarira kamaru kekhukhola shesi balanga bari nyombe eh nyombe we bana bakhana besi babowa khubibuno banikinisa bulayi. Ari ifula nga yapa nabi ya yarera tsingoma khunyiramo, ari khwama khale khwamanya khuri tsingoma nga tsanyirire sitsamamo likono lilayi lya kadodi ta, shamanyisa si shamanyisa siri ikanibwa batsikhasa. Mukhukhasa tsingoma etsyo nambasa wabone yabawo nome ndi bibina nga bine bibipa kadodi, ari bibina bine ebyo buli sibina shaba khasikhasa tsingoma khuluwande lwasho. Lwanyuma lwe khukhasa tsingoma babona bari tsaterere bulayi nabi tsinyala tsamamo kumwenya kwa kadodi kukanibwa, khwabona nga babana bakhana abo khaberekekha ni nyombe wabwe, mukhwirekekha ni nyombe balala bali khulyakho bayilakho befundakho khatore khachele baryo baryo kumukholo nga kwolile bakhanikile ni inzala ta ne ni basinde nabo baba Nadala bano batsa khukhina nga basinde, batsa khulekasilela nga omwana omusinde wembalu nga naba, nabo abe bali busy bali khubakha, babakha bafwana nga nibukhobona oyo afwana ari. Nyanga ya wele keyo wo wawa. Mwana ali eno, mwana ali eno. Sagaisa, sagaisa kuwa, sagaisa kuwa. Ah! Chamegere kale. We, leta kasala ko. Eh, suluka futa nizinga. We, leta kasala ko. We, kakuwansi awo. Kuka. Leta kasala ko. Nga bamali khubakha imbuka yekhukhina kabili. Bakhina mwawo wakana nabo bameyi batseyi aba bameyi nabo batseyi babirana busa baryo bakhina ela bona abana bamasaba nga banikinisa bibuno. Mwikha, mwikha, mwikha. Subila ebi byosi bibela busa bye khukhakamo busa shesi umuzungu andilangila ari warm up. Ari ngukana bifurisawo ukana khumanya situfu shabayo babana bakhina barye. Rama khuchano yino nenga yima and hori part 2 of Kadodi Carnival 2024.